Kenapa pagi-pagi dumbrang-dumbreng di kampung sini? Lu kagak tahu di dalam juragan gue lagi ngadain acara. Ini hari gue nggak banyak omong, gue banyak cerita. Rumah gedong, rumah cendane, pagar kawat tiangnya besi. Ini rombongan datang dari mana mau kemana? Lewat kampung sini kudu permisi. Bang, kalau emang kedatangan Aye berserta rombongan kurang berkenan di hati, Aye mohon maaf. Sebelumnya Aye mengucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah gitu enak. Kan enak jadinya. Lah iya, kita kan namanya kudu kedatangan kudu salam. Lah iya, lu dumbrang dumbreng dumbrang dumbreng. Lu kata topeng monyet. Nanti juga gimana, Bang? Bang, kalau makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau niat datang kemari gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang mau tahu? Lah pengen tahu. Bang Acong, lah kita kemarin udah tahu belum tuan rumah? Udah dibilangin? Apaan, WA aja belum lu? Tuh Bang, katanya udah dibilangin, Bang, ya. Apaan? Lah kita mah cuma ada negesin doang nih, Bang. Iya. Lah ada siang ada malam ada bulan pasti ada matahari. Maksudnya? Lah kalau bukan karena Mpok Cynthia yang duduk di dalam nih, Bang Acong kagak jauh-jauh dari Guci datang kemari. Lantaran siapa? Mpok Cynthia, bener. Bang Acong, di sini yang namanya Mpok Cynthia ada tiga. Ada tiga. No, tukang bakso namanya Mpok Cynthia, baru tadi ngobrol. Mpok Cynthia. Iya, no, namanya Mpok Cynthia. Lah muda amat, Mpok Cynthia. Lah iya. Kemana lah? Yang lagi cuci piring namanya Mpok Cynthia. Kalau Mpok Cynthia juga. Lah iya. Terus nih yang paling cakep, yang paling botoh anak juragan saya namanya Mpok Cynthia. Mpok Cynthia yang mana? Oh, Bang Acong. Kembangan tiga Mpok Cynthia, jangan salah. Masuk ini yang mana nih, Bang? Paling botoh pokoknya. Oh, Dah, yang paling botoh lagi. Yang paling botoh, Bang. Masalah botoh aja. Buset dah, fasih banget. Lah, udah lempengannya, udah enak udah Pengen dikit. tahu nama bapaknya siapa? Nah, ini mah kudu jadi orang tua mah kudu tahu, Bang Acong. Oh. Bapak Sulistio. Tuh, Bapak Sulistio. Hah? SBY? Sulistio. SBY. Nama emaknya? Emaknya. Mama Iyar. Hah? Mama Iyar. Mama Riar. Iyar. Oh, Mama Iyar. Nggak boleh, itu nggak boleh liar, nggak boleh liar. Ah, Makanya tadi gua sempat kaget. Mama Riar. Nama neneknya? Ayo lu. Udah. Gue bilangin ya. Acong ngelancong cuma ketemu bapak emaknya. Lah. Mbak, Acong kalau ngelancong bawa tank kenceng kagak? Lah, kagak. Kenceng banget lagi, kagak. Lah, emaknya dari dalam hati, Mbak. Nih, Bang Acong mah pesen, Mbak. Katanya emang kita mah nggak pernah bawa tentengan, tapi saban pulang selalu dikepelin. Oh, kepelin duit. Lah, kepelin. Kepelin duit. Kepelin. Apaan lu kepelin doang? Ya, Oh, Bang Acong berarti ya? anak juragan saya. Lah kagak salah. Bang Acong kagak salah beli lemari, tapi sayang rusak kuncinya. Kagak salah Bang Acong datang kemari, tapi sayang Mpok Cynthia udah ada yang punya. Wah, kita jadi bingung lagi, Bang Ayo. Acong. Tuh, Mpok Cynthia tiga, sekarang aku ada yang punya. Udah punya. Siapa yang punya, Bang? Lah, emak sama bapaknya PA. Nah, itu mah gue mana tahu, Jambro. Gua kira mah ada yang lain, Bang. Juragan gua udah deket aja. Benar. Pada emak bapaknya. Lah kalau timbang emak bapaknya, Bang, insya Allah, Bang, Bang Acong mah maju terus, Bang. Lah, maju terus. Lah iya, peristiwa begini, Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Muslim, Bang Acong yang ngajiin. Ya, maksudnya? Lah kalau bila di aku ada yang punya, ini juga Bang Acong kalau udah punya keras di hari dia bakal dijadiin. Oh, jadi berkerak buat jadiin. Lo ngomong salah mulu, Bro. Berkeras. Gue ditamparin mulu. Udah MC juga, main juga ini nari. Lah kagak dari tadi. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran. Hati-hati jalannya licin. Apa? Daripada niat abang ke rumah Selben, pilih mati, pilih batali. Oh. Buset, nih hari gua dibayar buat jam. Aduh. Lu kan temen gua. Lah siapa suruh di debu semua? Lah pulang. Lah pulang. Lah Bang Wo suruh pulang. Tuh. Lah kagak ini dari Mesir, Bang, ini hari suruh pulang. Aduh, ini yang pakai anduk suruh pulang. Pakai anduk lagi. Ya, oh. Udah kagak begini, Bro. Udah kaget aja. Umroh, mau umroh. Hah? Lah Bang Acong, lanjut apa batalin? Tuh. Lanjut aja gua kagak mau Bang, batalin. ikan betutul matinya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Ini palang pintu nggak izin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Ada syaratnya. Ada. Panjang banget sih, Bro. Gua. Bang, Tanah Abang beli liwat jangan lupa sama kecapnya. Maksudnya? Lah kalau abang itu punya mau, abang sebutin dah syaratnya. Mau tahu syaratnya? Sebutin. Kagak nyesel. Enggak. Fotokopi KTP, fotokopi KK, foto 3x4, SKCK, Gua tanya. Aduh. Ini orang mau nikah apa mau ngambil motor? Eh, lu kan temen gua. Lu aja pengen tolol. Biarin, jangan dibelain, kagak gue belain. Udah mek kedua, diketok-ketok mulu. Setan. Salam wassalam, Bi Bali. Waduh, ngomongnya usia Lanjut, lanjut. kamu ini. Kamu mau gimana? Oh, lawan jago. Nih, gue keluarin yang paling dekil, yang paling hitam, yang paling buluk. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Kemampuan. Hah? Kemaluan mah ngemper ngemper ngemper. Ya udah lu tunjukin lu punya kemaluan. Udah tau ketawa aja, girang banget kayaknya, tahu banget. Dia tahu bentuknya kayak apa. Udah pengalaman apa, Neng? Oh, udah. Oh, ya, ntar kalau belum pakai palang pintu ya. Coba maaf ya. Ah, udah, ah, gua. Ditambahin mulu. Ada Habib nih. Daster, kalau lu mau kualat ya Bib ya, nggak boleh masuk nggak kualat lu. Mau kata apa? Gua terpaksa lantaran dibayar. Oh, dibayar. Ada kekurangannya. Ah. Sedikit gua buka mainannya gerakin tangan, bagaimana jadinya? Jadi. Cukup. Dah. Jangan banyak-banyak. Dikit banyak bayaran gua gocap. Bagus. Catat. Gocap. Iya, abang gocap bayarannya. Kok jadi kan? Lu kan temen gua. Tamparin mulu gua. Susu SDM 95.000. Lah, siapa suruh nyusu? Lah, anak gua kunyuk. Lah, anak lu kunyuk. Ayo anak orang. Oh, jadi kudu bisa nari, Bang? Lah, kudu bisa silat. Oh, silat. Iya. Bang, ikan bawah pinggir kali abang jual ayam beli. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya yo jagoan nih, Bang? Jago-jago saya ngadepin satu persatu. Cong, turun, Cong. Bang, maju, Bang. Acong, turun, Acong. Nggak mau. Nggak ada. Itu, habisin lo. Bang punya tanam-tanaman sawi, badan berasnya habis mencangkul. Ya maksud Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh, coba Ngomong air coba. Pukul kata. Bagus kagak kene. Oh, Dua kali lu kemarin juga begituin gua. Melocor lu. Kondor-kondor lu. Siapa yang turun? Kamu. Aku duluan. Oke, kamu pegang ini. Ini ya hari siapa yang mau ngelawan gua? Lu tunjukin yang paling jago. Ada Habib, aku. Ya, ini hari siapa yang mau ngelawan aku? Apa jadi aku kamu? Gak boleh sama Habib. Habib yang sopan. Yang sopan. Kalian aja nih ente. Ada kudu jaga mal aku kamu ya. Aku. Jadi main aku kamu. Aku kamu. Saya kasih aku masuk ke dalam. Olah bisa-bisa. Lah ngapa jadi? Kalau ngomong aku gua geli. Lah, kita orang Indonesia, cintai budaya Indonesia. Cakep. Lah iya. Tadi gua punya pantun buat Bang Acong. Bang Acong. Mas gua. Lu mau kena keramat. Bang Acong, rambutan nyonya dari Pejaten. Makan donat, minumnya jus melon. Gue pengen tanya sama tuh pengantin, udah sunat apa belum? Bang Acong, biar kagak penasaran, tunjukin. Ayo. Ah, pakai kemben. Apa lu? Lah jangan dikata jadi sunat apa belum, Bang. Nggak usah pakai mic. Udah main-main. Ntar gua terima duitnya aja. Umar udah bayaran gak dia lu mau main juga. Lah geget nih gua main gimana urusannya ini? Lah, bodoh. Udah. Lah kasih masuk juragan gua. Lah, aku nggak akan kasih masuk. Lah ngapa? Orang bisa-bisa. Aku dibayar buat ngalang-ngalangin lu. Gua udah kasih masuk. Ditambah lagi. Ya, ini masuk. Semua. Ini semua di mari. Bang Bro, gocap Bang itu, Bang. Umar, bukan apa-apa. Lah ngapa? Bini aku mau nanya, ayah, kamu kok pulang pipinya tembeman? Lah cakep. Lah tembeman dari mana digamparin mulu? Lah cakep. Udah kasih masuk. Nggak bisa, mau ngapain masuk? Lah ini hari mau ngapain ngalang-ngalangin gua? Lah, gua dibayar buat ngalang-ngalang. Oh gitu. Bang, kanan tembok, kiri tembok. Tembok satu ku tembak jebol. Enggak, di samping kanan kiri lu ada bangku. Ah, pantun. Yo, lu mau ngomong apa dah Habib? Gocap bayarannya. Nih, satu tampar gocap. Nah, Tuh, ah. Kan gocap di 2.000. 2.000. Bro, lu udah digambar 14.000. Tanya-tanya orang duit yatim. Jangan dipungut duit yatim. Lu ngapain mungutin? Lu yatim. Bukan goblok. Takut kualat. Lu yatim lu tanya. Mak gua di belakang mau lemparin batu mau lu. Nah, ini yatim wajar. Eh, bapak gua masih ada. Orang bisa. Tadi istrinya Baba Amsar berkata, kami jangan pulang sebelum makan nasi padang. Lu, nggak ada emak. Jangan nasi padang apa? Apaan? Nasi kremes. Nasi kremes. Kasih juragan gua dulu pelaminan. Nih gua ribut tuh. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Cakep. Ini hari kita nggak usah banyak cerita. Ini penting siapa yang bakal mati. Mundur, mundur, ini kita. Nggak berkelahi. Nih, agak mundur ya. Agak mundur dikit ya. Iya. Dulu. Dulu. Sarung gua kagak muat. Gua taruh dulu cerita. Sarung gua kagak muat. Lagi lo lagi penting 3 bulan jangan main. Dia bilang, "Ih, tuh, sah, yes, lah." Ada Habib lu LGBT di sini. Lagi lu kan punya bini, masih aja mau nyium gue. Gua kira duit. Tenang aja, juragan gua lagi ngerokok kantong. Ngapa? Oh, bantu. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau bisa cepet lah. Alhamdulillah, ya 2000. Gocap lu. Musrik. Orang-orang berantem lu kok ame-ame. Lagi kan depan gua. Kepegangan. Salah. Kata sebo. Dah. Nah, ya udah, jangan. Awas, biar gue. Biar gue yang lawan. Ayo. Kebul. Ayo lu. Jangan mentang-mentang sama baba lu sini lu. Lu ngapain, Mar? Ah, Lu ngapain? no ngawal Habib. Gue udah jatuh. Pembantu gue boleh kalah. Nih, sekarang majikan. Pembantu. Lu kan di rumah gue yang nyuruh. Iya, Pak. Gaji naikin. Hei, lu ngapain di sini? Ngapain? Ah, dulu. Gua MC juga main juga. Cakep. Weh. Bang, tung ali ande anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede, udah kayak rem beca. Oh, jadi lu mau pantun apa berkelahi? Pantun jadi berkelahi jadi. Bang, di pinggang namanya Gasper di Siapa bilang pinggang lu pakai sendal? Pantun. Bro, sebelah kiri lagi, gocap lagi sebelah kiri. Capek dah, nggak apa-apa. Sekali gaplok gocap. Bang, matiin. Sekali gaplok, Pak, gocap. Bini gua baru satu. Nggak apa-apa, bini lu buat gua. Enak. Lah enak, bro. Pipi kiri. Wih. Ini nggak ada lagi sumbangan. Nggak apa-apa dah, gua terima. Sumbangan masjid nggak apa-apa, sumbangan masjid nggak apa-apa, juragan lu, no. Dari tadi gua ngeliat lagi begini aja. Oh, ngambil duit. Begini aja, ada yang nekuk. Bang, di pinggang namanya gesper, di pala namanya peci. Maksud? Hidung lu udah ceper, muka lu kancing-kancing baji. Gua kata minum dong. Kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gedupak. Itu lagi. Lah, bayarin aja udah emak. Tampang udah goblok udah kayak tatakan ompol. Bang, jangan lama-lama. Kulit keong, kulit bekicot, kulit kerang dalam alu, kebanyakan ngomong, kebanyakan baca, tunjukin jago lu. Jangan dipegangin, Bang. Jangan dipegangin. Jangan dipegangin. Jangan dipegangin. Mana kameranya? Ya beraksi. Bilang aja. Iya. Iya. Lu ngapain begitu? Parkoy. Kagak begini sekalian lu. Ya. Emak ketawa girang banget. Kita udah ngap ini, Mak. Nasi udah ada, Mak. Nasi. Eh, emak ketawa pakai pempes. Jadi kayak ngompol. What? Eh, lu sebelah sono, lu sebelah sini, Pin. Ngapa ketuker sih? Lu berdua lama-lama kayak orang keder. Bib, bikinin air, Bib. Stres orang nih. Lah, gua kalau kagak stres kagak dibayar PA. Ya, pakai sendok. Aduh, gua udah ngap. Nih. What? Gembel, gembel lah. Ya, jangan ditiru adik-adik ya. Jangan ditiru. Coba dong balik yang begitu. Udah nggak usah, Mak. Transfer aja. Cari dong, ambil. Udah kawin, Mak. Udah kawin. Gua telepon Po Ida lu ya. Belum kawin lu. Kalian beli rokok mil. Dari siapa lagi, Bro? Ngap gua beneran dah di mari main. Ya Allah. Hah? Efek ngap. Efek. Nih gua nonton YouTube malu gua. Sumpah. Gua apa lagi? Anak gua bilang dia kayak orang gila ya. Lu mending sama anak dong, gua sekeluarga nonton. Ya Allah. Hey! Eh, sembarangan gua bukan monyet. Lu doang yang dilepas di sini ya, rapi lu lepas. Maju! Gak ada mau lawan monyet. Lu gak mau maju? Siapa bilang lawan orang baru mau? Yo, siapa yang mau lawan orang? Bro, lawan monyet nggak mau. Lu rasain kan apa rasain? Ya udah lu ceritain. Tuh, gua dari tadi ngapa? Pegangin. Pegangin. Gua lantaran ini perempuan aja. Apa? Ngapa hubungan sama lu? Hah? Gua diteleponin saban hari. Bang main, main gila gua. Emang udah gile. Mana? Lu ngomong ngasih masuk nih. Masuk mana gua tanya? Masuk ke dalam. Dalam mana? Tadi dulu, lu salah bawa orang nih. Ngapain anak istri kemari? Hah? Salah bawa orang lu. Lu ngomong sama siapa sih? Ngomong sama Halo, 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 halo. Mukanya ungu langsung. Lu jangan tahu-tahu bewok. Lu mau ngapain? Gua mau nganter nih juragan gua buat masuk ke dalam. Dalam mana? Dalam no, bangku no. Bangku apa namanya? No, lu kagak lihat mata lu. Hah? Mana sih bangku? No. Itu. Lu mana bangku? Kagak lihat. Aku kenal lagi, gua udah kenyang. Udah lu main sendiri aja. Lu jadi mau nganterin siapa nama juragan lu? Bukan tahu. Bang, namanya siapa, Bang? Bah, oh, Bang Acong, oh. Oh, yang di Rawa Belong nih dia nih. Oh, pancong. Pancong. Oh, pancong. Mau ngapain? Mau masuk ke dalam no. Mau ngedapetin perempuan. Pancong meler katanya. Cong, cong beli gua pancong meler. Cong mah lucu lu. Meler di sini lagi. Mana hijau banget. Weh bang, pal merah banyak kininya rablong banyak Betawi ya. Baju merah, celana merah, gua nggak pernah tahu siapa namanya bergerak gue patahin tulang iganya. Lu patahin tulang iga gue. Udah ada yang punya nih. Siapa? Emak gue. Gua pikir bini lu. Gue belum punya bini. Saya kemarin. Neng, Neng belum punya bini, Neng. Promo nih kayaknya. Jangan marah sini. Jangan marah sini. Ntar malam pintunya gratis. Gua nggak mau. Bang, ini hari jangan pakai lame-lame, Bang. Ya. Pelitnya sembunyi hitam dipasang buat beneran. Maksud lu? Ini hari dua jago kita berantem, siapa yang bakal menang? Lu ngomong apa sih lu? Pak Beda. Diam. Ya, tukeran lagi. Jangan kualat gue, ntar aja gue kencing celana ya. gue. Ya ayo udah. Lawan. Gua udah lama kagak ngelawan Bang Ipin. Stop, stop, stop. Ayo lanjutkan. Gua kira mah ngapain, Bang? Lumayan buat beli kopi hitam. Hei, bat, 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 bat. Ada. Ayo. Op, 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 op. Ya, lanjutkan. Lanjutkan. Ayo lanjutkan. Lanjutkan. Lu main aja jangan ngelirik. Udah ada bagian. Gak ada bagiannya. Stop. Ya. Stop kocingan, keluarin cepean. Itu belum keluar tuh di peci gua kagak ada. Bener sumpah kagak ada. Gak ada sama gua ya. Iya. Wah, ih. Lu mana? Ini nyengir-nyengir aja lu. Apa lu? Nyengar-nyengar aja lu. Awas, awas ya. Ada ya. Jam, jam, jam. Tuh kan, akhirnya Lu minta. Tuh, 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 selasi. Lu mau yang begini? Lu mau yang begini? Lu minta. Udah, lu mungut juga. 20.000 mah level. Juragan gua cepet. Bang Acong jangan mau kalah dong ya. Tuh, jangan. Dia lemparin, ntar kurang di palang pintu. Barangnya kurangin. Gua balikin lagi. Mundur ya, mundur ya. Bas, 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 bas. Eh, gas. Buset nih kayak main roller coaster. Itu gua kalau masuk TikTok jadi jedak-jeduk gitu gua. Buset, uang kejang-kejang nih. BPJS gua sekarang masih diurus. Ayo mundur, mundur, mundur. Bas, bas, bas. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Udah. Alhamdulillah keboknya jatuh. Wah, bini gua lagi pergi. Lu pergi kemana? Pergi ziarah. Gua nyuci baju sendiri. Emang lu udah kawin, Rip? Hah? Tahu, makan buah cermek jangan diasinin, makan nasinya di kandang kuda. Iya. Syarat pertama udah dipenuhin tapi masih ada syarat kedua. Ada syarat kedua. Tukang laksa jualan nem malam, pulangnya lewat muter pondok keranji. Iya. Gue pengen jangan cuma bisa berantem, gue pengen denger lu bisa ngaji. Bang, insya Allah Bang ya, orang Betawi pegangannya dua Bang. Kudu bisa ibadah, sholat, ngaji, sama berantem Bang. Coba dah. Syarat kedua kita bacain Bang, kalau Bang punya mau. Aneh requestnya si Bang Umar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina rauf. Masuk Bang. Kata juragan saya gini Bang, punya pantun Bang. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangganya satu tulung petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Calon menantu yang seperti Bang Acong yang diarep-arepin. Ahlan wasahlan abang beserta rombongan. Salam bil khair. Bang.